Hi, Misty Zane. Hi, Ken. Zoro, hi. Bornok, hi. Guys, thank you for sending me, guys. Hi, Ken. Ken, can you send me more beans? Hi, Leon Des. Hi, Long Laysan. Hi, Long Laysan. Can you help me reach my quota, baby? Okay lang po ako. Long Laysan, can you help me by sending me a beans, baby? I have a big surprises for you. Hi, Pipoop. Hi, Rohan. Milk tea, hi. Hi, Norman. Hi, Bear. Bear, can you help me send me by beans? Yes, Ryan. Ryan, can you also send me a beans? Hi, Fizz. Guys, please help me reach my quota, guys. Hi, Tiger. Tiger, can you send me a beans, Tiger? I will have a surprise for you. Tiger, can you send me a beans, Tiger? Hi, Hisoka. Thank you, Tiger. Hi, Muted. Muted, can you send me a gifts, Muted? Such as beans, baby. I need more beans, baby. Okay, Muted.
Hey, Danielle. Hey, White Heart. Daniel and White Heart. Can you follow me, guys? Muted, I just got followed you back. Hi, JM. Hi, The Flash. The Flash, can you help me by sending me a beans? Thank you, Tiger. Hi, The Flash. I just got followed you back. Hi, Victor. Corpus, can you send me a beans, Corpus? I have a big surprises for you. Hi, Arwin Alfanta. Hi, Kino. Hi, baby. I will just going to follow you back. Bibi, can you help me reach my quota? Hi, Raiga. Guys, please kindly send me a more beans. You can also follow me here in my Instagram account. Hi, James Bond. Hi, to Papi. To Papi, can you help me reach my quota, to Papi? I have a big surprise, Ryan. Just got please. โยกเบาๆต้องโยกเบาๆนะคะแรงๆไม่ได้ อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยดีไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงขาดใจ เก็บในใจไม่ไหวแต่ก็ไม่รู้จะบอกใคร เพราะไม่มีใครรักเรา ไม่มีใครรักเราเลยเงียบเชียบเงียบจีเงียบแบบเงียบไม่รู้จะเงียบยังไงถ้าว่าเหงาไหมแฟนก็ไม่มีคนคุยคนคุยก็ยังไม่มีกินข้าวคนเดียวก็ยังไม่เหงาเท่าไหร่ยังมีโต๊ะข้างๆแต่นอนคนเดียวนี่สิเหงามากถ้ามาจีบเราได้นะคุยได้คุยกับเราคุยฟิลแฟนเป็นแฟนที่ใจดีด้วยนะคะให้ทำอะไรก็ทำจะทำบนจะทำล่างหรือว่าตรงกลางก็ได้นะ หูกระดิก อันนี้หูตั้ง อันนี้หูพับทักไปแล้ว ทักไหนอ่ะ
ป้าตอบไปแล้วไม่ใช่หรอ